Bwa masomo mu ya OCBE obeiro muyamono ase okorera ebyegwa ebyokonyora somoro bili omukoro O844 otabwate yankorengana n'omorokyo monene Andrew Nyamali we school ya St Den Bosco Senior School Nyabiosi yogotoka sebungi ya Kitutu Masaba imi county ya Nyamira. Nyamarika ukwana ase school yae negatebire buna hereni go airubiriti ase county ya Nyamira maiga ya Nyakongo Boys kuchakia amasomo yoboralia ase grade ya 10 ense yekegesegia STEM go sense yekegesegia STEM ase manyakaine buna media and technology iliyokolera ebyegwa byaborkigwa abake kubatikana nayo Nyamari nigasabire abayiboli gosomya abana anemono kurwa asorgongo rwabusi ilikuwa gacha egesaku kiangyo Samaria tenguru kwa Andrew ogendi Nyamari mwalimu mwana school ya Don Bosco Nyabiosi abantu bantu ntonari okwanira ngo ekisemi semi negente kiyamono yakogera umwana bw'umutaka wikaransa umwana bw'umunde mesera nande kiari antuburabu asetinka nale ko babuli nga tigato beke birangira lyo numukito munene ntumna abagusi asechisema nabono ni ngakire community ya Nyabiosi biyamona ase bana mwato wa grade 10 mwato abana nabange around 86 abo togenda na kubiya sana ase system yenye ya CBE mnatuanya rodile nere tofauti na system ya 844 abana abego barabangu mono sana nande okorora bari nerango ya masomo sana unabono ko vatule STEM social sciences na go explore the possibility ya arts and sports science as STEM to what sub learning area ya media technology ya grade 10 abana babwate ganga yo chikoba abaralia nabarikia mangana nabatuki igo media houses inchi akerebya cyangere support yenene kulingana ntara tuara facilities lakini berure katubwatesia na ngambya mono na community yetu ko leboria na baroba chip in kekogera learning area ya media technology neta bete ebifaya binge sana ibya bana banyare ko ba complacent n'umurimo we nekende nabe chikobori bari barenga still tiga abana baike school basome